That would be great. Ce serait génial. Bizoba bibaye ivy'igitangaza. Ni ukuvuga nka harya abantu bariko baraja inama, umuntu agatanga akerekana uko ibintu vyogenda, uwundi akaca amubwira ati nivyo nyene tuzokorere kuri ivyo, ati ahubwo vyoba bibaye ivy'igitangaza. That would be perfect. Ce serait parfait. Bizoba bibaye nta makemwa. That would be funny. Ce serait drôle. Bizoba bibaye ivy'akamenyo. Ni ukuvuga ibikwiye gutwengwa. Ni ukuvuga ibikwiye gutwengwa. Ni nk'harya rero abantu baba bariko baja inama, hanyuma hakagira uwutanga uko ibintu vyogenda, canke ariko ahanura uwundi akavuga ati ukaramuka ukoze ivyo canke tugakora uku tuzoba tubaye akamenyo. Turabandanya. That would be a pity. Ce serait dommage. Bizoba bibabaje. That would be a big mistake. Ce serait une grosse erreur. Bizoba bibaye ikosa rikomeye. Ni kwa kundi nyene abantu babiri bariko baja inama, hanyuma bakabona bagiye gufata inzira mbi ariyo baba bakwiye guhindura. Should we stay there? Nous devrions rester là-bas. Twari dukwiye kuguma ngaho. Should I do it quickly? Je devrais le faire rapidement. Notegerejwe kubikora nihuta. Should you say no? Tu devrais dire non. Wari ukwiye kuvuga oya. Ni ukuvuga wari ukwiye kubihakana. Should I wait here till evening? Je devrais attendre ici jusqu'au soir. Notegerejwe kurindirira ngaha gushika kumugoroba. Should I invite my friends in our wedding? Je devrais inviter mes amis dans notre mariage. Nari nkwiye gutumira abagenzi banje muri mariage yacu. What did you do? Tiwafe kwa? Wakoze iki? What did you plant? Tiwa plante kwa? Wateye iki? Igitegwa. What did you buy? Tiwa achete kwa? Waguze iki? What did you drink with your meal? Tiwa bikwa avec ton repas? Wanyoye iki hamwe n'amafunguro? If you want to die, si tu veux mourir, ukeneye gupfa. If you are really sure, si tu es vraiment sûr, ni waba udakekeranya, donc ubizi neza. Thank you.